Oke kawan, kita mau masang smart lock merek apa nggak tahu, dari Cina lah pokoknya. Ini kayaknya beli online ya. Jadi ini kelengkapannya: handle 2, bodi kunci, ini buat kunci manualnya. Nah, ini SIM cardnya kawan. Nah, ini bedanya merek luar sama merek yang agak bermerek itu, di sini nggak dikasih malan gitu loh. Jadi nanti dipasang ke pintunya, yang udah paham aja pasti udah ngerti. Kalau biasanya kan kalau smart lock model Hardy apa Dixon apa Paloma itu ada malan buat bobokan di pintunya ya. Jadi kan ada malan di sininya nanti kawan. Nah, jadi orang awam pun paham, tapi kalau ini mah orang yang udah paham, soalnya nggak ada malan buat bobokin lobangin buat itunya. Terus cara pemasangannya belum paham ya. Nanti kita lihat kelanjutannya kawan. Kita masang pintu. Pintu HPL. Nah, pintunya masih kelihatan orak-arik karena masih ada plastiknya kawan, belum dicopot. Nanti kalau udah finishing kita copot pintunya, pasti kelihatan bagus. Oke, semangat.